Саха гимназия Туритемиту он бессилен билетер. Бюнгетен юрек кагатгори билю идетере нер сагаланылар. Будатаны билетенге каз бидеога түрепит кеттор онан терен оскола сюектерінен нарасын ытылдар. Алын кластер билю билетер юрюля күннергер Любовь Васильева сырытты. Саха гимназия тигар кирдеккене атыгарда барыны джин сахалы тыын турар. Берген түмсі олаттара доргучу қоғаан аған кенсерге білімнененлер. Тыл барда бас барда. Тёрдан 5 сыл үле опытта хочутал Татьяна Скрябина бу курдукалын сүйөк класс олаттарын эрке болар көөрретер. Оголар был жасыха хагастык бее санатын тердерлерін көрдөкө толкуй дур саңырар жоғурдара билле сайдыбыт. Олаттартан дойдунудык тыр патриоттар бир тыллах жегерген ага багылыктары таксыяктаактар. В это время у нас уже много проектов, значит, обмен учителями, обмен учениками. Очень радует меня, что здесь дети учатся немецкому языку, у нас дети учатся русскому языку, поэтому они, или у них есть общий язык. Белегина сколаға опсай сәттегі сүрбеғу юренер бюхан алты учутал үлелер. Оғой сана аттюнен сайдаргар төрі түгестерін білеу латаргар үгіз құрғуық театр бар. Беге алын сүйеғы скола сайындарылақ Элконин Давыдов программатын үйренер оскола. Ол сетемен сөтермәрі бігеге болланы ФГОС возрастная школа ден. Ол ата бейді сүйеғы скола ғотын тегін біз пакка бітірі. Үйрех жарғын салайын бұнымны үйіз сылын үлігі жабыт бұ федеральный инновационный проекта керемет. Оскола бары сағала ғыныгар төреппеттер көқтірін көрдірілер. Түмсі түхәет ансамбл тәрген көстімнері дегелер. Онын оғы бұ түмсілі әғулені көрін олыққа үті қолабырлығықтақ. Үнірік активный дәр бұт оғылы бұттығығар. Уже екі сыл бұтын бұқабары бірге Гимназия үрдік атын сүгер бір бастын күға, оғы үйрекқа бәйтел сұтын білігі жылғытын сетігер. Онан қас бірді үчуутал осколы үліхеті үйренетчіге бәй оғы тұғар күрдік сұхыннағар. Любовь Васильева, Владимир Павлов, Саха телевидениета, Джакускай.